Good morning everybody, how are you? ان شاء الله النهارده معانا اول حصه من حصه تأسيس الفونكس، وهناخد معانا كل يوم تأسيس لحروف 3 حروف مع بعض. نبدأ مع بعض. انا معاكم ميس ياسمين لتأسيس الطفل من البدايه، ودي قناتي. فضلا وليس امرا الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد بننزله معانا. يلا معانا نقول A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. هناخد النهاردة معانا أول حرف، أول letter معايا letter A. letter A. This is the A sound. A كل حرف ليه اسم وليه صوت وليه words وليه form، يعني ليه اسم الحرف، صوت الحرف، كلمات عليه، وشكل الكتابة بتاعته. A capital A small. A capital A small. This is the letter A. This is the letter A. This is the A sound. A sound بيديني صوت ايه؟ كأن في عين خفيفة كده فيه. What letter is this? What letter is this? الحرف ده. This is the letter A. This is the letter A. Okay. تعالى نشوف الفورم، الشكل بتاعه بيتكتب ازاي. اوكي، انا ببدأ من فوق انزل كده 1 2 3. تاني 1 2 3. A small 1 2 1 2. Okay. What's the beginning sound? What's the beginning sound? بيبدأ بصوت ايه؟ apple. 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 ant. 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 x. x. alligator. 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 طيب تعالي نشوف عليها جملة. The ant is on the apple. The ant is on the apple. تفاحة بتكون على النملة. النملة بتكون على التفاحة. The ant is on the apple. apple. ant. x. apple تفاحة. ant نملة. x فأس. alligator تمساح. apple and x alligator. apple and x alligator. apple and x alligator. apple and x alligator. Okay. Letter B. What is this? This is a letter B. What is this? What is this? This is a letter B. What letter is this? What letter is this? This is the letter B. Okay. B capital, B small. B capital, B small. This is the letter B. This is the letter B. ده حرف B. This is the P sound. This is the P sound. Pa. This is the P sound. Okay. B capital, B small. We have to write 1 2 3. 1
2. Okay. What's the beginning sound? What's the beginning sound? What's the beginning sound? Pa, pa, pear. Pa, pa, pear. Pa, pa, pear. دب. Pa, pa, pea. Pa, pa, bee. Pa, pa, bee. نحلة. Pa, pa, book. Pa, pa, book. كتاب. Pa, pa, banana. Pa, pa, banana. Pa, pa, banana. Pear, bee, book, banana. Pear, bee, book, banana. Pear, bee, book, banana. Okay. The bee is on the banana. The bee is on the banana. النحلة فوق الموزة. The bee is on the banana. نقرأ. القراءة حلوة. القراءة بتحصل كلمات وبتخليني أمارس اللغة. Okay. What letter is this? What letter is this? This is the letter C. This is the letter C. C. What letter is this? This is the letter C. Okay, this is the K sound. This is the K sound. K. يبقى اسمه C capital C small sound K. makes a sound K. C makes a sound K. عندي hard C soft C. Okay, hard C بيديني makes a sound K. hard C makes a sound K. soft C makes a sound S. soft C makes a sound of S. Okay. حرف السي بينطق سي لما يجي وراه اي اي واي. حرف السي ينطق سي يعني soft سي لما يجي وراه اي اي واي. احنا النهارده هناخد كلمات على hard سي. ك. اوكي، تعالي نشوف الشكل الكتابة بتاعت الفورم. how to write. 1 capital C من فوق small c between two lines بين الخطين. okay, what's the beginning sound? What's the beginning sound? ك. cat. cat. cup. cup. car. car. computer. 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 okay. cat قطة. قطة. cup فنجان. cup. car عربية. عربية. computer. computer. cat. cup. car. computer. cat. cup. car. computer. cat. cup. car. computer. The cat is on the car. The cat is on the car. القطة على العربية. The cat is on the car. The cat is on the car. اوكي، دايما C دايما بعدها O A U بيجي دايما بعدها اللي هي الاو والاي واليو مش الكي. يعني لما يجي لي كلمات فيها ك ساوند ما ينفعش وبعدها او اي او يو ما بتكونش كي، بتكون سي، عشان اقدر افرق بين ان انا اكتب كي او سي. لما الاقي ان الكلمه بعد ك ساوند او اور اي اور يو بتبقى سي مش كي، لان الكي ما بيجيش وراها ولا او ولا A ولا U. يا رب تكونوا استفدنا من الشرح بتاعنا، واكتبوا لي في الكومنت الشرح بتاعنا عجبكم ولا لا، وعايزين تاني اشرحه لكم
وإن شاء الله أشوفكم على خير الحصة الجاية. باي باي.